Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ino ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, o Mzimu Woyera yendani. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer lero pa 21 November 2023 subtopic ikakwana nthawi yakwana. Genesis chapter number 41 tikuwerenga verse number 1 nkutsika nalo. Mawu otsogolera: Joseph amasulira Farao maloto ache. Verse number 1: Ndipo panali zitapita zaka 2 zamphumphu, Farao analota, ndipo taonani, anayima pa nyanja, ndipo taonani, zinatuluka nyanja ng'ombe zazikazi 7 zamaonekedwe okoma ndi zonenepa, ndipo zinadya mabango. Ndipo taonani, ng'ombe zazikazi 7 zinatuluka nyanjamo pambuyo pawo, zamaonekedwe oyipa ndi zoonda, ndipo zinayima pa ng'ombe zina zamphepete mwa nyanja. Ndipo ng'ombe zazikazi zamaonekedwe oyipa ndi zoonda zinadya ng'ombe zazikazi 7 zamaonekedwe abwino ndi zonenepazo. Ndipo Farao anauka. Maloto, maloto, auka munthu wamkulu. Loto lachiwiri, verse number 5: Ndipo anagona nalotanso kachiwiri, ndipo taonani, ngala 7 za tirigu zinamera pa mbuwa imodzi, zonenepa ndi zabwino. Ndipo taonani, ngala 7 zoonda zopserera ndi mphepo yakummawa zinamera pambuyo pawo. Ndipo ngala zoondazo zinameza ngala 7 zonenepa ndi zotani zodzalazo. Ndipo Farao anauka, ndipo taonani, analota. Ndipo panali mmawa mmamawa, mtima wace unavutidwa, ndipo anatumiza nayitana amatsenga onse a mu Igupti ndipo anzeru onse amomwemo, ndi anzeru onse momwemo. Ndipo Farao anafotokozera iwo loto lace, koma panalibe mmodzi anakhoza kumasulira iwo kwa Farao. Pamenepo wopereka chikho wamkulu Anati kwa Farao kuti, Ine ndidzakumbukira zochimwa zanga lero. Farao anakwiya ndi anyamata ache, nandiyika ine ndisungidwe nyumba ya ndende wa alonda, ine ndi wophika mkate wamkulu. Ndipo tinalota usiku umodzi ine ndi iye. Kumasulira kwa loto, tinalota, Verse 11. Ndipo tinalota usiku umodzi ine ndi iye, tinalota munthu yense monga mwakumasulira kwa loto lake. Ndipo panali ndi ife mnyamata Muhebiri, yakwana nthawi, kapolo wa akazembe wa alonda, ndipo ife tinamfotokozera iye, ndipo iye anatimasulira ife maloto athu. Kwa munthu yense monga mwa loto lache anatimasulira, ndipo panali monga momwe iye anatimasulira, momwemo mudachitika. Ine anandibwezera mu utumiki wanga, mnzanga anapachikidwa payo. Oh, haleluya. Verse 14. Ndipo Farao anatumiza nakayitana Josefe, ndipo anamtulutsa iye msanga mdzenjemo, ndipo iye anameta napindula malaya ache nalowa kwa Farao. Haleluya. Ikakwana nthawi, yakwana. Dzulo tinali pano, believer, timanena kuti mphatso ndi mphatso, ndi simachepayi. Anthu samayidereranso yayi. Isamale, ikufikisa patali. Mumadziwa kuimba, Mulungu akudalitsani ndi mayimbidwewo. Samala, kunguti mphatso zinazi zimayitananso uchimo wachigololo. Mudzapeza mbiri woimba amagwa pa tchimo la chigololo, komanso tchimo lofuna kulemera mwa msanga, amalowa satanism. Haleluya. Ndesamalira, samalira. Anyamata ambiri a praising team mchuno, ambiri oimba kwaya, mphatso amayimbidwe mchuno, and maloto ambiri asokonekera. Mundimvaka? Ambiri azilaliki agwa mchuno. Mphatso imene Mulungu akupasa, aufuna kuti Mulungu umtumikire nayo. Mphatso imene Mulungu adzidalisika ukamayimba, anthu adzidalisika, anthu adzimona Mulungu mukuyimba kwako. Ukamatumikira, ukamalalikira, anthu adziona Mulungu mukulalikira kwako. Ukamalimbikitsa ena, anthu adziona Mulungu mukulimbikitsa ena. Ukamapanga bizinesi yako, anthu adziona Yawe. Mphatso sichepa, isamale. Ukamamvinira Mulungu, vina molemekeza Jehova. Mphatso sichepa, uisamale, usamayiderere. Dzulo ndimanena pano kuti wina mpaka na ku America ndi kuvina, kuvina kokhaku mpaka na America. Wina nkuyimba, kuyimba mpaka na UK, kuyimba nyimbo za worship mpaka na anthu afika naso patali. Ndimati ndikuchenjese, believer, umayimba bwino kwambiri koma mchiuno. Uli ndi luso ndithu koma uli mchibwana. Samalira mphatso yako nga Joseph. Mayesero ukumana nawo, anthu adzikufunsira, anthu adzifuna kuti akupotoloze, koma igwirisise mphatso yako. Ndimati nene ndi mtumiki mzanga, samala. Sananafuna kuphumise, sananafuna kuvivinize, akusokonezera loto lako. Tamvera, mphatso ndi mphatso, sichepa, sichepa. Kama pasidwa mphatso ya utumiki, mphatso imene Mulungu akupatsani, igwiriziseni. Mphatso imene ikusungani, ikufikitsani patali, ikudyesani, ikuvekani. Mphatso ni mphatso. Kani mphatso ya ntchito, muli pa ntchito, ena ntchito zapamwamba, ena ntchito ndi amusi, osanyoza, ndimene Mulungu akupatsa. Mundimva uchalichiko? Muli mphatso lino, muli mphatso. Ena ndinu ma convener abwino, ma worship leader, mukayima ngati apa anthu nkumadalitsika, ni mphatso. Olo kulankhula pa gulu ni mphatso, ni mphatso. Mundimvaka? Ni mphatso. Kutsogoleranso ni mphatso, kulalikira ndi mphatso. Sikuphunzira ayi, and si Bible school aa. Believer, ndifuna mundimvetse kwambiri. Ambiri apitako Bible school, koma kulalikira kusamatha, satha. Ena adaphunzira, pano ali ndi PhD, ma masters degree, akayiwerenga Baibulo isamve. Olo mutu othenga sangaupeze, sangaupeze. Olo kumadabo, ah, mutu othenga wachoka pati apapa? Nkuchoka mutu othenga apa, sangayipeze. Si mphatso yawo, si mphatso yawo. Akhoza kuwerenga Genesis yense osapeza kuti amuze wina. Mpaseni Mateyo awerenga, angoona ngati zina zake mutu mwache mosayenda. Believer, mphatso ndi mphatso, mphatso ndi mphatso. Tili mwadzana Mulungu. Ndi mphatso yanu yophunzitsa usekondareko, ndi mphatso yanu kuphunzitsa uprimary, ndi mphatso yanu. Wina kumpasa kumeneko sangathe olo mpang'ono pomwe. Adadusa konko inde, mpasa kuti buku ya agriculture aphunzitsana, sadzikwanitsa olo. Ndi mphatso yanu. Haleluya! Ndi yanu imene ndinu doctor, ndi mphatso yanu. Kungukufotokozani munthu, ndikumva motere, ndikumva motere, anesi nonse muli bwanji? Motere, motere, madzola apa pakufunika Panadol apa, aa, pakufunika aspirin. Iyayi, auyu timbaye uyu, mmene akuonekera mu uyu timpase lita uyu. Ndi mphatso. Haleluya! Ndi mphatso yanu. Kungumva kuti wanthu akumenyana, inu amakutumani, pitani mukaletsetse. Mukangofika kumeneko, bara. Ndi mphatso yanu yachitetezo. Mbava dusanduku, amachita dzuwa, tipange dere, timgwira motere, timpeza motere. Ndi mphatso yanu. Maloya, ndi mphatso yanu, ndi mphatso yanu. Oweruza milandu, ndi mphatso. Aliyense ali ndi mphatso, koma ndipemphe, samalitsa mphatsoyo. Ndimene ikukusunga, ndi imene idzakusunga. Zibwana ayi. Joseph, mnyamata waloto, ndiye mphatso yake masulira maloto. Haleluya! Samalani mphatso yanu. A MP, samalani ndi utumiki wanu umenewo. Ndi mphatso, ndi mphatso akupasani ndi Ambuye. Mumapikisana ndi anthu andalama kopsa, koma mudawina ndinu ndi Ambuye. Mulipo ambiri dera lanu ija, ambiri afuna uMP. Ena ambakale kukunyozani. Ayi ine, ayi ine, osamadandwa. Ngati Mulungu adapasa inu, ndinuyo. Chinsinsi, endani mwamuopa Jehova, chitani monga mwa utumiki wanu. Haleluya! Loleni ana Mulungu tifike chapter number 41 cha Genesis. Ikakwana nthawi, yakwana. Yakwana nthawi yakukwezedwa, yakwana nthawi yakukwezedwa, yatha nthawi yoponderezedwa, yapita nthawi yogona ni njala. Believer, ikakwana nthawi, yakwana. Zilipo nthawi zina zokulukutika, zilipo nthawi zina zokhala mpulizoni, zilipo nthawi zina zotuluka mpulizonimo. Ikangokwana nthawi ya Yawe, yakwana. Believer, zisafunikanso dzikakamiza. Ndi ukamba ndi wina afuna kuchita kuyikakamiza, kuchita kuti ayikokere nthawi kuti zimenezi dikirira pa Yawe. Ikangokwana nthawi ya Mulungu, mafumu adzaona. Ikakwana nthawi ya Mulungu, achibale adzaona. Ikakwana nthawi ya Mulungu, aneba adzaona. Ikakwana nthawi ya Yawe, yakwana. Believer, ikwana. Ndikunena ndi wina, abusa, sindikumvetsa nthawi yanga. Tamvera, ikwana, ikwana. And nthawi ya Mulungu, believer, ndi abwino kwambiri. Nthawi ya Mulungu ikakwana, nthawi ya Yawe ikangokwana, ya Yawe yakwana. Izi zikuchitika pasi. Genesis chapter number 41, munthu wamkulu alota maloto, avuta ku state, maloto asautsa ku state. Bwana alota maloto, bwana mtendere alibe, bwana afuna umasulira, bwana azunguzika. Ndiye chimene Mulungu amachita, pamasowa wina kuti athandize bwanayo mpakana adzakuitane. Ndimafuna ndikulimbikitse, ndikulimbikitse, nthawi ikwana. Ikangokwana, mamunayo ayang'ana, ayang'ana, kuyang'ana, kusowa m'maso mwachemu, osaona mkazi wabwino, kudzangokumana ndiwe, kudzanguti mtima pa, koma amene, koma amene, koma amene. Ena nkumamuza kuti iyayi, amene akuoneka ngwakuda kwambiri. Iye saonanso kudako. Nthawi ya Yawe ikakwana, kudako sikumaonekera. Koma amene ati iyayi, amene yachimwene blas, amene mano ake akuoneka kuti akuoneka pache pake pang'ono, mutenge mwina amano onse a ameneyi, ameneyi akwana, ameneyi ndikuona ameneyi. Ikakwana nthawi ya Yawe, ndikukamba nthawi ya Yawe, ikakwana, yakwana, yakwana. Ndipo Mulungu sasamala. Sasa kawa uli kundende, kasudasambe, kasudavale bwino, kuti udzimatheka tsiku limene munthu akukufunsira sudavale zovala zimene iwe umazidalira, iwe nkumadabwa. Nthawi imene wina akukuyimisa kuti, "Ah, kodi mmakhala pali?" nkuti mwina sudadzikongolese mkomwe, mwina sudasambeso. Ikakwana nthawi ya Mulungu, iwe nkumadabwa, zovala ndimavala pa nyumba zochita kugwira nazo ntchito, koma wina andiyimisa nazo kuti andisilira, akundifuna banja. Iwe nkumadabwa, ndakhala ndikudusa muno nditavala suti yapamwamba kwambiri, madresi achijonijoni achiamereka-amerika, koma ndangovala zachimalawi zopezeka pakaunjika, koma wina andiyimisa kuti mtenderaso anane amakhala pa mtunda pa mpaka nakukutsata. Believer, tamvera, ikakwana, yakwana, yakwana. Suti imachitaso kampeni kuti ugawe zambiri. Nthawi ya Mulungu yakwana, umangomva tabwera ukambe ntchito. Mwina interview yake kudabwa limene jandakhozadi mmene akufunsa miwo, nkumati, "Ah, anganditengedi?" Kuona mene anthu amene unkapikisana nawo, kata ine kwanga kwatha basi. Koma ikakhala nthawi ya Yawe, ya Yawe ikakwana, yakwana. Haleluya! Tamverani, patadusa 2 years, nkhani mandidalitsa iyi, ndikubwezereni mbuyo pang'ono. Joseph adamangidwa. Bwana oweruza mlandu adati mlandu wa Joseph akakhale kunthende moyo wace wonse, chifukwa chakuti wagwirira mayi bwana Potifara. Moti Joseph ankalowa mprizonimu atawuzidwa kuti moyo wako wonse ufera konko, sudzatuluka, olo palibepo belo, ukhala mmenemo mpaka nakalekale, and kuchoka kwako mmenemo ndekuti tikupita kakuyika kumanda, koma ukhala momo moyo wako wonse, and day yoti ubwererenso mkhoti palibe, chifukwa zimene wachitazi kuno ku Egypt nzoyipa, ukhala kumeneko forever, palibenso, ukhala konko. Nendi Joseph amakhala mmene muja atawuzidwa ndi abwana, atawuzidwa ndi oweruza kuti sadzachoka, adzafera konko. Chapter number 41 akuti zitapita zaka 2, Joseph adakhala mprison 2 years, pamene bwana aja adalengeza kuti akhala kumeneko moyo wawo wonse. Patadusa zaka 2 Joseph ali ndende, patadusa 2 years Joseph ali ndende, bwana Potifala, bwana Potifala atammangitsa, bwana Potifala atamchita nkhanza, ali kundende kwa zaka 2, Farao adalota, adalota. Musaiwale kuti anyamata aja adapita, wina uja adaphedwa, uyu woperekera chikhoyi akugwirabe ntchito. Bwana Farao alota. Ati atalota malotowa, anali choyimirira mbali mwa nyanja, ndi adaona ng'ombe zonenepa, zooneka bwino, zokwanira 7 zikuchoka mnyanja, ndipo zili pa mtunda, zooneka bwino ng'ombezo. Baibo anena kuti ng'ombe zonenepa zokhala mbifi yabwino. Ndakuti sipadapite nthawi, adaonanso nyanja momwemo mwatulukanso ng'ombe zina 7, koma zoyipa maonekedwe, zowonda. Ndakuti akuyang'anitsitsa bwana Farao, adaona ng'ombe zowonda zija zikumeza, zikudya ng'ombe zonenepa. Ng'ombe zonenepa zonse zidadyedwa. Zidadyedwa ni ng'ombe zowonda. Ng'ombe zosaoneka bwino zidadya zooneka bwino. Ng'ombe zoyipa zidadya zabwino. Chabwino chikudyedwa ndi choyipa, chonenepa chikudyedwa ndi chowonda, chosakhala bwino chikudyedwa, chabwino chikudyedwa ndi chosakhala bwino. Zimene believer zikuchitika apa apa. Haleluya! Ndi ati adadzuka Farao, mutu kuzunguzika, dzikutanthauza chani? Dzikutanthauza chani? Akulingalira ntchito, dzikutanthauza chani? Tulonso ndi akuona ngala za tirigu 7 zobala bwino, zonenepa bwino, zamaonekedwa bwino 7 zidamera pa mbuwa imodzi. Kenako kuonanso zina 7 iso, koma zoyipa, zowonda kwambiri ngalazo. Ngala zowondazo, zoyipazo, zidadyanso ngala zonenepazo. Kenako munthu wamkulu adadzuka, ala, dzikutanthauza chani? Ndayankha kuipeza, ndiyitana amatsenga onse, mfiti zonse za mu Igupti. Adalizitana mfiti zonse kubwera kuzifotokozera. Mfiti zonse zija zi, amatsenga onse aja zi, amaula onse aja zi, asing'anga onse aja zi, palibe. Ah, ah. Pitani anthu ophunzira, amadigiri, anzeru akuno ku Igupti. Ndi adayitanisa muna ama PhD, "Tabwerani, tabwerani, tabwerani, tabwerani." Dzamuna zophunzira bwino kwambiri, zotchuka, zokhala mmasatifiketi, dzimadokta, dzimaprofesa, zidabwera pamene paja. "Bwanja kuti ndalota abwana, anenani bwana." Aja kufotokoza maloto onse. Profesa akuyang'ana pansi, akulephera pereka tanthauzo. Kumfunsa dokta wina, "Bwanji iwe ndi wanzeru kwambiri, umadziwa iwe vuto mtima ukavuta, iwe umakonza mtima." Wina ati, "Uyuyu ndi wabongoshi, uyu wabongoyi, uyu yekha akhoza." Believer, kudziwa kuno kuli madokta amene amangodziwa chimodzi chokha. Wina adangophunzira kuti adzithana ndi bongo, wina amathana ndi mtima. Kudaku mukafika mzipatalamu amayitana kuti kudaku dokotala wa mtima lero losabwera, ndipo dzikavuta kwambiri amakutumiza ku India, chifukwa kumeneko ndiye kuli akarakwe, akaphiri wodziwa kuukonza mtima. Kudaku wina ndi wamafupa wapaderadera. Olo mmaboma mwanumo mudzamba kuti dora dora wamafupa lero kulibe, kunsanje kuno linayo wamafupa basi. Nditosana Mulungu, haleluya! Wina alipo ndi wa dzino, dzino lenileni. Wina, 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 wina maphunziro ache adathana ndi khuru. Kuteku pali wina amadziwa khuru lokha, dzino sangathe. Ndi adayitanisa akatakwe onsewa, uyu wodziwa bongoyi, uyu wa mtimayi, uyu wa khuruyu, uyu wa dzinoyi. Adayitanisa wina wodziwa msana. Kuteku msana unso uli ndi akatakwe yake. Madokota anonse muli bwanji? Believer, onse aja anzeru aja adawayitana, amasayansewa adawayitana, "Tabwerani kuno, tabwerani kuno." Majografawa adawayitana, "Tabwerani." Onse aja Farao kwafotokozera phalero, palibe adeso mangopukusa munthu. Kazi kandi chanika ka, ishi ishi, ng'ombe, ng'ombe zonda kudya zonenepa, ka, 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 kandi chanika kena kuti ngala, ngala, ngala lindimomo, ngala tirigu, tirigu mpaka nakudyana tirigu kaka zimatheka mmera koko. Kandi chanika, kandi chani? Profesa, iwe kuti bwanji? Kandi chani iwe? Sing'anga iwe, siumalotera iwe anthu manamiza. Aya matenda awa ni mbwiyako iwe, loto ikuti bwanji? Ah, ah, kandi chanika? Kwavura ku State, mtendere kulibe ku State. Yakwana nthawi, yakwana, yakwana nthawi yokumbukiridwa, yakwana nthawi yoyitanidwa, yakwana nthawi yakukwezedwa, yakwana nthawi yochoka mundende. Yakwana, yakwana. Baibulo lena kuti nyamata wopereka chikho adari, "Ine ndilape." Nyamata mandidalitsoyo, "Ine mene zililimu ndingolapa basi. Kuchimwa kwanga ndikulape, kufoka kwanga ndikulape, kulephera kwanga ndilape ine." Anthu nayidzidzidziwa, "Ufuna ulule chani? Ufuna ulape chani?" "Ndachimwa." Adayiwala mkuluyu. Ndaonesa kufoka, ndachedwa bwana. Amene munkayitana awa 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 amatsenga, ndachedwa kwambiri, ndachedwa, mundikhululukire. Mmene munkayitana maprofesa ndi madokotala awa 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 amasayansiwa awa, majografa ali panowa, awa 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 awa, ndachedwa, ndilape, pepani. Anthu onse ajamba kumuyang'ana opereka chikho, afuna nenenji? Ndakwauza kuti mudziwa ndidamangidwa ine ndi nzanga ndikuponyedwa mundende. Mudziwa zimenezo? Ati eh. Tili kumeneko tidalota maloto awiri, ndiye tidakakumana kumeneko ni Muhebiri. Muhebiriyo ife tikusautsika ndi maloto onga awa, ndi amene adatitanthauzira. Ndipo mmene adatanthauzira mkulu amene inde nte nte, ine ndili muofesero, nzangayo adaphedwa monga adanenera monga mwa maloto. Moti akabwera Muheberi pano, akabwera pano Muheberi ameneyi, maloto abwana wadzatanthauzira zimene profesa alephera, zimene dokta alephera, zimene asing'anga alephera, zimene mfiti zalephera. Akangobwera Muheberi, bwana, mtendere mupeza. Akuti sadachedwe Farao, msangamsanga, pitani mukantenge. Ndatampeza tsitsi iru mu 2 years osameta amwene prison banja timmete nakuaonekera kucheni ku State. Amakumeta, amakumeta. Believer sakupita ndi tsitsi ngati sadali kusamba. Adamtumiza kale mpafa akasambe kaye. Adapita kosamba, atatha kusamba adasintha mayala, adasintha zovala, akukaonana ndi bwana, akukaonana ndi munthu wamkulu. Yakwana nthawi ya Yawe, akuchoka mndende Josefe. Yakwana nthawi ya Yawe, akuchoka mprison Josefe. Yakwana nthawi ya Yawe, akutuluka mndende Josefe. Yakwana, yakwana. Palibe amene angatsutse, palibe amene angakane. Potifara adalipompo, sadatsutse. Adati abwere Josefe, mkazi wa Potifara adamva, sadatsutse. Ikakwana yakwana. Adani ako amakhala maso tuzu, yakukwanira. Aneba maso tuzu, yakukwanira nthawi. Onse odana nawo aja maso tuzu, nthawi yako yakwana. Mfiti zonse zimakhala maso tuzu, nthawi yakwana. Ikakwana nthawi, adani ako ajamalira ukukwezedwa. Ikakwana nthawi, ikakwana nthawi, tamvera, amene nkakupangira nsanjaja ena amadzimangirira kumva upweteka. Yakwana nthawi, ikakwana nthawi, ikakwana nthawi, okunyoza wonse amakupasa ulemu ikakwana nthawi. Ndimati ndikulimbikitse, vomereza akukunyoza lero, vomereza akukupondereza lero, vomereza kuoneka ngati opanda ntchito lero, vomereza ndiwe mkaidi, mkaidi lero. Yako ikakwana ya Yawe, dziko lidzadabwa. Mawa mundilondole, sindamalize apa. Arare, mwana wanuyo akudusa mnyengo dzapanike. Arare, ndikupemphera nthawi yake ikwane, nthawi yake ikwane, nthawi yake ikwane mu dzina la Yesu. Akhala kwambiri ndende, sadamededwe uyu, sadasinthe mayala, zakudya zofutikira, toilet momwemo, kugona kumutu mchigubu cha mikodzo. Tate, ndikupemphera mu dzina la Yesu, nthawi ikwane, nthawi ikwane, nthawi ikwane yotuluka, nthawi ikwane yotuluka, nthawi ikwane yokwezedwa, nthawi ikwane yokumbukiridwa, nthawi ikwane ya chisomo mdzina. Aliyense tiyankhe kuti amen and amen. Yakwana nthawi yokukwezedwa.